Maria da Silva ne'ebé serví ba Igreja durante tinan 60 hakotu nia peregrinasaun iha mundu. Matebian Maria da Silva hahú serví Igreja ho idade 12, no la hola mane to'o hakotu iis ho idade 78. Amu pároku Igreja Santo António Motael, Guilhermino da Silva, fó sasin kona-ba Matebian Maria da Silva, liuhusi nia omilia katak, Matebian Maria da Silva ema ne'ebé dedika an tomak hodi serví Igreja Sagrada Coração de Jesus durante tinan barak, no nunka sura nia kolen. Tuir Amu Guilhermino, maske durante ne'e Matebian moras hela no hasoru difikuldade oioin, maibé Matebian nafatin servisu ba Igreja. Oras ne'e, Na'i prepara fatin ba nia iha lalehan. Fatin ne'ebé nia sei hakmatek, nia sei deskansa hakmatek iha ne'ebá. Hein katak ita parokianu sira ne'ebé hatene ema ida-ne'e bele imita ninia servisu, imita ninia dedikasaun ne'ebé fiél ba kreda, atu ita mós bele hetan fatin hamutuk ho nia iha Aman Maromak nia reinu. Aleinde ne'e, parokiana Maria Dias mós fó sasin katak, iha tinan 1965, Matebian mak hanesan katekista, hodi hanorin orasaun no prepara sarani sira hodi simu sakramentu batizmu, sakramentu matrimóniu no primeiru komuñaun. Nia halo nia servisu ida primeiru liu ba igreja ne'e. Igreja ne'e sempre moos, sempre, sempre moos. Buat hena hotu-hotu ba padre sira hatais ka ba be misa ninian ne'e, sempre moos i nia rasik mak fase. I ami mós, kuandu ami hanesan ona be ka akólitus, nia hanorin ami atu prepara buat sira-ne'e. Mezmu ku nia ne'e, ema dehan la hatene hakerek, analfabeta. Maibé doutrina ne'e, nia memória ne'e maka'as tebetebes. Maria da Silva moris iha loron 30 fulan Juñu, tinan 147, iha munisípiu Aileu, postu administrativu Remexio, no haknaar an iha parókia Becora hanesan jardineira, hodi tau matan ba igreja Becora, no iha tempu hanesan, Matebian mós hanesan katekista. Matebian Maria da Silva hahú servisu iha parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, iha tinan 1965, ho idade 12. Maria da Silva mate iha loron 22 fulan Janeiru, tinan 2025, tanba sofre moras komplikadu. José Mendes, Agus Lero, GMN.